Żirafa i hazok. Mocka już było wisōw i szpasownych cufali skuplowanych ze hazokiym. Możno i jŏ terŏzki rzykna jedyn, tela co deczko inkszy. Trefili sie kejsik w Afryce hazok i żirafa. Hazok tak sie szkubie trōwa i zaziroł na tyn dugi, pierōnym drugi kark ôd tyj żirafy. Po pŏrōch minutkach ta żirafa sie ôdzywŏ: „Ty, hazok, a niy chciołbyś mieć taki dugi kark, tak dugachny gałgōń jak jŏ?” „Niy, blank niy, mie styknie tyn, kery mōm.” „A kuknij ino, hazok, dziś te liścio tam na wiyrchu tego strōma, jŏ poradza tam siōngnōńć.” „No i?” „Jak szkubna se te liścio, to ône niyskorzij tak po lekutku wandrujōm mi do żołōndka, do tyj mojij trownicy, a tyn gyszmak mi tam dryny trwŏ i trwŏ.” „Mie tam je jedno, mie tyn mōj kark styknie.” „Ty, hazok, a jak jŏ sie tak ugibōm i szlukna sie wody, a zatym sztrekna gowa na wiyrch i ta woda tak po lekuśku ciurliko aże do mojich bachorōw, to taki szykowny gyfil bez pora minutek dryny.” „Ty, żirafa, a rzigałaś ty już kejsik?”